Da kami iti gobyerno syudad ket saan ang nagsarday anang ipaay iti tulong ken suporta kada kayo. Tapno malaganan kayo kadaytoy a panubo nga in kayo sangsangwen. Kadagiti naglabas sa bulan ket nang ipaay tayon iti duplo machines nga usarenyo para iti reproduction ti modules, supplies, kaskoma, iti bond papers, ken iti Marso, ket nang i-distribute tayo pa'y iti 63 laptop computers. Ket ita, ada kami manin ditoy, tapno umay mi idanon kada kayo, dagitoy at tablets, nga usaren, dagiti poor but deserving students ditoy syudad para iti online classes da. Kada kayo nga estudyante, tagibenin yo dagitoy at tablets, ama ited kada kayo ket igaedyo di agbasa, tapno saan amasayang tirigat dagiti parents nyo ken agbalinda proud kada kayo. Kada kayo met apo anak-anak, agan anos kayo amang tartarabay kadagiti anak yo tapno saanda ama iwawa. Namnamain yo apo ti abtultuloy a suportak tapno mataginayon ti learning continuity plan dito syudad tayo. Apo, nandito ako to show my support to the young boys and girls dito syudad Tilawag, Apo. Our life has been medyo mahirap with this pandemic. I just want you to know, Apo, that on August 13 of this year, we had the most number of COVID cases dito sa Lawag. We had 1,374 kaso, Apo. Ngayon, we have gone all the way down to, I believe, 32, Apo. 32 lang. So, we are successfully combating the COVID pandemic dito sa Lawag, Apo. I wish to end by saying that in the coming days, Superintendent Vilma Eda, together with the Chairman on the Committee on Education, ni Consal R.B. Ablan, and I will already be screening all the applicante for the scholarship program dito sa Lawag, Apo. So, please be assured that we will be giving out scholarship programs to all those deserving students. To all of you, thank you for having me here. Diyos di agnina kada kayo amin, Apo.